kipahnau kimin vahchoi tauvinge. Amen. Leiset hi ngai tapouvinge na gam a chu. Na dinga thohten chu gam chu akineppi. Lei kipana atima pah theilou. Amen. Zion mipi ho le lungsetna le vel chu. Hallelujah. Ni loupi hung kilang ding chu ave jing pon. O, Eden phat nom a chun eipu jing lang. Lunghel a khenpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipanau kimin vahchoi tauvinge. Leiset hi ngai tapouvinge na gam a chu. Leilung toh lungjin hesohna jouse noiya. Tahsan hon kipa la asa jing ui. Adiuvin khovah hen Salem thah nom a chun. Na puikhomna ding ni ngaiyin agal don ui. O, Eden thah nom a chun neipui jing lang. Lunghel a khenpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipanau kimin vahchoi tauvinge. Leiset hi ngai tapouvinge na gam a chu. Hallelujah. Chungvan gam a ka in gotsa um. Ana ngaito din Pakai sita. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Hallelujah. Kum a sot um ngailou. Amen. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhandampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setdimna leiset a hin. Kei a kon a peldoh te. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum a sot um ngailou. na la sa jing ding. Amen. Chol le nat peisoh ta ding. Lungnom jing ding chunggam in nom a chun. Hallelujah. Kuma sot um ngai lou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Hallelujah. Chumuna chun khatvei ichen ding. Chungvan gam a ka in gotsa um. Amen. Ana ngaito ding Pakai chita. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset e toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Hallelujah. Kuma sot um ngai lou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setlimna leiset ahin. Kei a kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Kuma sot um ngai lou. Amen. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jing e ti kahe. Mang lou helin Pakai jin. Ichen khomna diu lima. Vetnom vetda umlou chamna lengta. Amen. Kuma sot um ngai lou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Chunggam nom sana khopi a chun. Thilon hesoh genthei um talou. Amen. Kipana la sa jing ding. Chol le nat peisoh ta ding. Nunnom jing ding chunggam in nom a chun. Kuma sot um ngai lou. Hallelujah. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Amen. Chumuna chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen in damna phat pha, phat hoi eipeh kit uvin, tuni ni 811 thina jong tanglou hela lhagao meitei ho tilkou jing thei koi u Pa Pathen hijin, amasapen in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Bible chang mun khat hin simdoh inge kati. Proverb bung 13, chang 13 na chu hin sim inge. Thu kisei nahsah louva koipa chu achunga manthahna hung lhung ding, koi hijongle thupeh khohsah a chun kipaman asan teitei ding ahi. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva din phattheiboh peh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program khatvei simlhahna inei inge. Tunia taona eilamkaipeh ding hile Pastor Lamcha hung hi intin, Pathen vahchoi la eisahpeh dingu hi Nu Lamneo, Nu Vava, Golhang Kakai GMFDI, Nu Chinlam District Headquarter, amaho chenga kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Chuchu tunia kimanchahna dingu ahin, amasapen in taona ana nei utin, kipa thuseina taona nei utin, tuni chanchan ni 811 chan hong Pathen in niseh a tahsa lhagao damna eipeh uva, taojom jing thei a eikoi jal uvin Pathen koma kipa thuseina nei utin, chukit le ngailut tibukim lou camp ho jong tuni program nilhah le kipan ding ahitan, chuho jong Pathen in damsel a amun aphat eimusah jal uvin Pathen koma kipa thu ana sei ute. Chuintin aban le nampi a taokhom a hung ho jouse jong Pathen in tuni chan geiya damna eipeh jiuvin khat le khat kitaopeh to kit utin, alhasam thei, alhadai thei ihiuvin, ilhadai louna diuvin, tahsa lhagao va ihat jing theina diuvin khat le khat jong kitaopeh to utin, achaina kahin hapbe nom kit chu ahile, camper ho, tu chunga camp a tibukim lou camp a hung jao jouse hi, tahsa lhagao damna Pathen apeh uva, lhagao va lungmonna kipana neiuva, kipah tah a kile theina diuvin, athah ben tuni hin taona ana kop kit ute. Ti chu kahin hapbe hintin, hichengse ding chun taona ana nei utin, taochaina chu keiman hin nei tang kate, tuni bonchauvin lunggil tah in taona ana nei taute. Kakipah uve Pa, nacha neingailut, neilungset, nangma neichan uva tuni chan chan tahsa lhagao damna nangma neipeh uva, lhagao meitei hon ti kou jing thei a neikoi uva, chukit le kovei chan hinna, o ngailut ti bukim lou huhhingna kemte ho jong hepa, o muthei dinga program te ho, hepa lhunkim mite ho jong kitup keicha nangma neimusah jal uva nang sunga kipa thu kasei nau ahin. Malama jong nangma neilhonpi uva, nangma neipanpi diu ngaicha, nangma khut thenga hung kilhanlutna kathumna kataona te ho jouse lungsetna eisanpeh uvin ti hina chu thisan mantam tah a eilhatdoh Nazareth Jesu namin a kahung taokhom uve. Amen. Tun program aban ana chal u hitin, Pathen vahchoi la sa dingin, amasapen a Nu Lamneo, aman Pathen vahchoi la hung sahpeh uvin tin, aman hin sah jou jou le, Nu Vava, Golhang Kakai GMFDI, amaho thum chu aban ban a hung kilhah dingin, amaho phat kahin pe. Kipa umin phat masapen in phat pha damna eipeh a Pa Pathen kathangvah in, avahchoi la ho sadoh jing thei dinga damna hinkho eipeh a, eidinpi jal in avel vel in kipa thu kahin phong e. Eihuhhingpa neipui le neiching nai, itobang hung lhung jongle kahui e. Luipi le Pathen in eiho jouse a din phatthei eiboh peh tahen. Damna phat pha mantam tah eipeu Pathen kahin thangvah in, Pathen vahchoi la, O Bethlehem lhanghoi ti chu kahin sah ding. Kelngoi ching ho henga kipana alhung ta, akelngoi chu dalhan chibai agapoi. Keima jong ching kate, naosen lenglim ding chu. O hung limse un lhandam Pu Pakai, van mitheng te jong kipana asao ve. Van le lei agom soh tai, lhandam Pu Pakai chu. Ama vahchoina la kisa chim talou ding. Nalhunna ding umlou, hi noi leiset a hin, kalungsung bong in hi, hin sim tha kit in lang, kalunglai gil a hin, hung cheng in ka Pakai, tonsot in nangma toh chengkhom jing jing tange. O hung limse un lhandam Pu Pakai, van mitheng te jong kipana asao ve. Van le lei agom soh tai, lhandam Pu Pakai chu. Ama vahchoina la kisa chim talou ding. Pathen in ibonchauva din phattheiboh. Microphone check. Hello, hello. Pathen thangvahna dingin ngailutna cross ti te ho kan sa. Hello. Hin. Hello, hello. Lasa ka thim hin. Ahivanga Pathen thangvahna dinga kahin sah ding hin. Kan kihei kha jong le nin ken kihe them u te. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello, hello. Ngailut. Hello. Hello. Ngailutna cross, ka dinna themchanna, thil dang sangin ken ka ngailu pen e, leiset miten musit jing jongle, ken ka dei pen e, ama nitin ka hinkho pui jing ding. Genthei hahsatna ho tam jing jongle, kin tuh jing ding ngailutna cross. Ka hin lai sei kei sei le poi, ka hinna hi ama din ka pe, tonsot a ding ngailutna cross. Hiche leiset muthim gam hijongle, kei din tonsot na damna lui alou, thil dang jouse sangin alu pen e, Leng Christa chu tonsot a leng ding ka nei tai. Genthei hahsatna ho tam jing jongle, kin tuh jing ding ngailutna cross. Ka hin lai sei kei sei le poi, ka hinna hi ama din ka pe, tonsot a ding ngailutna cross. Hiche leiset muthim gam hijongle, kei din tonsot na damna lui alou, thil dang jouse sangin alu pen e, Leng Christa chu tonsot a leng ding ka nei tai. Genthei hahsatna ho tam jeng jongle, ken tuh jing ding ahi, lutna cross. Kahin laise kei seilem ponge, kahinna hi ama ding kape, tonsot a ding ahi lutna cross. Kahinna hi ama ding kape, tonsot a ding ahi lutna cross. Manboh tah a isah nau Pathen in bonchauvin phatthei boh peh tahen. Pathen vahchoi la ngeitah tah in sahpi ho, amaho chunga kipa thu iseiuvin, amaho jal in Pa Pathen thangvah neipeuvin ahi. Tun program bana chal utin, evangelist teni in phat chomcha hin mang hon intin, amanin phat ahin man jou jou le, kei vel din umlou a, tunia taona lamkai ding pan jong aphat ahin kilah peipei ding hinte, tun evangelist teni amani phat napeu te. Mipi ho jouse sun pha. Hitabang phat pha eipeu Pathen thangvah in umhen lang. Kipa thu chomcha kasei nom jeh a chu kahung din hon ahin. Ajou langa chu kipat langa sei ding kati hon le, kaveng sung uva phatthei kachan nau haosa ten blanket sopna machine ahin chouvin. Hiche chu kaga lhandoh hon le tuchun kahung lhung hon in. Blanket kisop ding jousen aman nanil thei u ahi. Laiya hung ho sese nache phat a nanil uva naga kisop thei u. Machine lentah khat athah khat ilamdoh uvin kipa mong mong in. Hiche chu kahung geina hon chu kaga sei in, amahon tabang thil alamdoh jong ihetpi diu vang kahin sei hintin. Chule kipa thu isei nom u chu, iheuvin chate ho. Janni le tuni lhun kim ahin. Tun jong ahung lhung nailou aum uvin. Ahung lhung ho hi mi 85 ahitauvin. Tibukim lou seh seh. Hiche chu, atani lhah langa hung lhung ding ho avat jong um nalai in, chule Sangaikot lang hoi lang langa call ahin bol uvin. Eihung pui uvin ahin tiuvin. Ahile, hiche chu, nidang kum dang a chun keini hi nini sunga hi jingkah pat a kakipat hon a amun, amun a kaga nga ji hon a, kahin gotdoh ji hon a, kahin jol ji hon a, kahin poh ji hon ahi. Ajeh chu amaho chu ipi jeh a hiche chu ham itile, mi lah a hung doh ding nomlou, atiu ja, aja o cha, gichau. Kajun ka-eh hoiya kathah ding, kuni kai ding atiuva da jiu ahin. Hiche chu chomkhat khat counseling kibol a, kin napu nange, kin nakai nange, kin bu nabah nange, iti phat le cha chu hung nom uva. Mi khat kigot sung jong chu sot na sot thei. Khatvei mun Changpikot langa gari khat kasol u le, ahin ngal a la, kache sot sot a kaban peh lih diu ahi. A-in vang kakipui nalai jol nalai ne, "Nu lam kei vang kahi thei e, isol ta hih ne," atin. Ahita chu amaho chu kijol jeh a hung kipu ji ahi. Ipi jeh ham itile, amaho chu hoimacha lha talou, society a koiman hetalou, athiu jong le koiman, ahin u jong le koiman helou. Hiche chu donlou dailou a um kiti ahin na. Amaho chu kakihol ji ahin. Tua Teising u Ning ho, Neopi ho kaga hol lai jong kageldoh in. Teising u Ning hin song ana khen in. Neopi hi maibol ana kichim. Akichi amchan ho. Chuche chu hinkho nom tah tah chu akiman jing u. Ahi chu ho chu kakipui ji a, hita chu kahin poh ji hon a. Ahung lhun phat le kisil a, isil jou phat le von chohsa ho chu umlou ho chu kivon kit ahi. Tun jong jan lhah chu kemoi a, kapa uvin bora khat ahop le lhing jep ahi. Keiho S Khumun nom a nungah nei chong in lah sa koi a hung thah. Ahi chu ho chu, ahi chu chu kahi ve. Ahi chu kemoi a khat 50 nga chu mi 190 ding chu itobang ho jong le koiman amo cho jou lou ahi. Akihaosat lheh vang a kicho jou lou ahi. Ahi ti chu keiho hin dan ahin, ahinla tu chung ahin. Ajou chun kahin gel in, Tua hilai a taona phat lhing ta, damlou ka taopi hon ding. Ahile amaho jong camp ahi jeh a chu counseling taokhomna um ding. Atua keini khu langa chapang la ka che hon ding chu umlou ahitan. Inneipu hi khovah vah a thou a pat a mi la alhai, ka bepa jong lhai, tai lhai u ahin. Thenlal jong lhai. Ahivanga ka lah soh jou lou na. Ka gel chu ipi ham tile nu le pa ten hiche ngailut tibukim lou camp hi tuni seh itapon kum 9 hung kibol, kum 10 ahin, ningkum ma chu ibol lou ahin. Kum masa a. Hiche 9 vei channa kibol ta a chu, amun ajang jong ihe tauvin, ijakai ihe tauvin. Chate ho chu, nute pate houbung mi koi angailu ho chun, hilai chan hung thah u tin, athah man chu kipe jong la khoh tapoi na. Jan jong Pallel a pat in khat ahung thah uvin bahara kape uvin, tungkah jong Singngat a pat ahung thah uvin bahara, a bahara lang chu ngailutna itokhom ho chu ipi ji le, akitup min ipi thei uvin na. Ami galah ding phai phat kanei hon talou jeh a chu. Tuna live a ana pang imu jongle, ahung thei chan chu hung thahpi uvin bahara keinin langa pe hon nange kati ahi. Keini kalhaidoh jou talou jeh a chu. Hiche chu ajou ang chu message hung nilhah chan a hung nange hin ti jong um uvin, hung pui uvin ti jong um jeh chun. Lungset tah in het het u chu hung thahpi uvin. Dam a hung lhun u le a bahara chu keinin pe ji hon nange ti chu kahin sei hi hen lang. Anina chu le athumna a kakipa dan chu, kipa thu hi Evangelist pa koma nangin seiyin, kei hi ka-o ngaimo behseh in kipa thu seina dingin akha e. Bat suhna ding, lunghanna dingin aphanan. Kipa thu seina ding kei o hi, hithei jep hi a kati le. Akhoh poi e atin anom hih in, kei kahung din hin tin. Kakipana chu ipi ham tile Kangpokpi langa hin gari hi kalung hon adong tan. Hila eiho lah a sepai pension, full pension khat aum in a, half jong hilou, full khat. U Kimboi loipa, khatvei a Pathen thusei a che ho apoh a, lampi a gal ahin bol ding chan u kati pa chu na. Chu mi full pension ahi a chu kum lha ding chat ta chu. Upa Mangneo ho, Pastor Seiboi ho apoh a che ahin. Amasang uva khat in ahin phin dot dot chu kum lha dan ta chu ti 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 ta hen ti chu. Gospel chu gari sunga koi a kitham go ahin. Akhat ho chun asei u le, a gari tolpa chu lungning a lamkai ho, lamkai ho ti dem kiti ama kichom lha masapen in. Koi ham ta kavet vet le ama chu full pension hi chu. Ahijeh a chu hetthem dei jeng in. Ama chu kahin geldoh in. Tibukim lou ho puiya sol ding, anop le hung full pension ta hen. Alo lo in lo ta hen ta hi kasei le. Kipa um tah chun, kei dinga kanaote Gogo Khongsai kiti ama hi, hilanga lhaina na lhai khan. Ken kana het lou ama chun eina het hon kei lou ahi apu chu. Ahi apu toh kihouvin. Hiche Gogo ati pa ha pha kei e, koi chapang ham gari tolpa e, taona manpi ding ahi ati, kataopi hon chu. Pathen koma phatthei kathum pi, ahi chu, aham dan alunggel chu kadei hon hi chu. Ahi chun chapang ho hi man lhom tah in pohpi hon in. Free tabang a poh ahitai. Ahile, ikipana pen u chu ipi ham tile, mun tina khu, mun ijat ham khat ham na gari kikham ji dan hi chu. Chua khu cheng khat cheng ni kilelha ji nama dinga na. Hichea lelha chu 100% a i support uva ikipa nau ahi na. I lelha ding mong u ahi. I chateu, i naoteu neh ding chu lelha ngai ahin. Ahile jania nam sepai hon hiche mitchol bai ho gari dima gari nia hung kitol u ahin mu uva chu khat chan, cheng khat chan ahin lelhah sah lou ahi. Hallelujah. Iti chu i phatna ho jong kipa thu jong chu kiim thei lou, kipa thu sei ding mong mong a kahung ding. Nam sepai ho jouse chunga kipa thu isei uvin. Driver pa jong akipan hen ni. Abon uvin eihethem uvin koima chan sum eila pouve ati. Keinin information jong kapeh hon lou. Ahita chu kadoh ta chu. Alam vam, MC ten lam, Zogam ten lam kati la, la hi ve. Ala popo len sei ta. Hilanga pana kakap diu, kati la. Amang chan nui je kei in. Hiche chan kingailutna chu chu nam khat ihi nau, nam natoh, adihna pa kamudoh, achu phongdoh lou thei kahipoi kati e. Ahilanga min amo aman bei a in pua lampi a, alapi kit u le, akhat pa chu iti mong mong ding tam. Na le, hiche chu ikithokhom nau, nam sepai ho jong, tibukim lou ho thah in apang e ti, kahin seidoh nom, achung uva kipa thu ministry mina kahin sei u ahi. Pathen in phatthei boh uvin tin, lah ding, lah lou ding het khan chu thil pha ahi. Ana min Lamka lang hin jona, khomu lou min, Ei, anop dan atiu chu amu lou vang uva chu kihou uva. Lamka lang hi anom e atiuvin. Ajou ham ata mi khu mu lou hi asenso ana sa mong mong ahi. Tua la hin sapa jong hi musician ahin. Hichea ana um ahin. Computer ham ipi nati ham ken sappao kahe ji pon. Ama online a hi ipi ham khat hi, net hi bol ding atia lunggel anei a. Ana kondoh a, aga jong aga bol a, chule tua hi studio jong ahon, music ho jong aman akibol a la asah ji. Tua hi kadam u le keiho jong studio khat kanei diu ahitan. Ahivanga keiho studio hi aman tam deh ahin. La khum nom kiti hoilou le pe booking ngai ding. Chua chu mun danga 5000 nakhum u le laiya hi, seithei hilou ahi ta, tam mong mong deh ahin. Akhum nom ho la sathem ho jong nakiging uvin lang. Keiho jong chu hondoh a lai hi, heni, nei khat ho jouse khu jodoh nang pai mangin e, athah kan tol lut deh inam ho atin. Tua hiche chu kaga lah nailou ahin. Hiche chu la sah jong them u, hila tou sese abon uva khum u lou hiu la. Lai sound system langa tou ho hi. Amai tho tho uva, hoilai lai mai doh ham ajo tau ham kihelou. Acha hi, amaho jouse jong Pathen, chule langa tou ho sese la sathem ahi kit uvin tol langa ho hi na. Upa Mangneo ho loi jong hi ma, ajim lou ahin. Mang khat vei hung ding don nang hi. Mangneo khat vei hung ding o. Ama thusim hi neo khat kan sei lang, mi lah khu ngata mi lang khu kile hita e. Upa Mangneo hin aloinu hi ama. Magi nupi tu karai leire. Asi madam amarak lipbiyone. Vimila. Premila. O le ama jong ani na khu mu lou ahi honin toto mang. Ama jong hi Mangneo jong hi artist ahin. Hichea ana um ahin, aji nei nom phat in la lhaidoh in. Vimila hi ana kipui kit tan. Atila chu Mangneo Khongsai hin tun Haokip ahi kit tan. A chu, asoh, soh, soh tan tin. Noise diam lou dan u chu anupa, nupa hung ahi ve o, mo noise hi ve na. Langa mitcho hoi langa jiteu tou soh kei ahi ti heu tin. Den a den jal thei uvin. Boinu hi ama. Khat vei hung ding o boinu. Boinu namu kha lou ding khat vei din sa tin lama lang mipi lang hung ata. Ama hi Oja Haoneo loinu ahi. Toto ningkum kei ama chu asala kajah u le boinu hi ana kikai mang ahi. Toto boinu. Tua hi an toh kha popo la lol mi ada kakoi le. Tua hi, anupa chava hi kei ama hung go, go kiti ho loi, u Khupte hung nailou ha, khu Khupte nupa. Nilhah le hung lhung diu na. Chi chom che tua hi, chi chu, ipi ham Pathen ipui dan ho, kipa um dan. Abon uva la sathem thil bol thei ngan ahi ve. Ihet ding khat u chu. Computer la lekha tat jipa jong hung lhung naipon. Bible chang jong hi khulang pepe bang chi. Nilhah seh le akham kham a, taokhomna le amon lasahna le, hiche ipi ham talent show jong abol ji diu ahi jeh chu. Nilhah pung 6 le kikhom ji ding, hichea chu lamkai ho jong. Chule houbung mipi ho, khosung mipi ho, gamsung. Ibon uva, ahung thei chan mipi worship um ding ti chu kan seidoh e. Amaho jouse talent jong ivet diu ahi na. Nilhah teng le atot jong um diu, alam jong um diu, chule lasa jong um diu. Hiche chu evangelist pan hin ikhat in tin, atalent ho nahetdoh lou diu ahin. Chule tu chunga hin mi thah atamin kahet lou atamin. Chate hi kavet le atamjo hi kahepon. Kemseh le athah, athah ahung jing ahi. Hichong hi itaonau, Pathen in lhagao mang vang chu eingailu mong mong uvin. Huhdoh teitei dinga Pathen in, ipi ham athilgon um e ti hi kei le oi pon jong. Ajou jong chun kasei khom ka emotional lhonin kamitlhi hon along liuvin. Lhagao khat man ding hepa anop lou dan chu. Mitchol bai khat hin potlutna ahah lheh vanga. Aning, aninga. Hahsa tahtah hung lhung ahi ve. Hahsa tahtah hung lhung ahi uvin, chate ahung lhung ho jouse jal jong Pathen kathangvah in. Pathen in atahsan na le akigotna bangin phatthei boh uvin tin. Kimkhat hi ajah u achan a mel u ajachat pi jiuvin, anom ji pouvin, ajah anjol anjol a anpun. Hiti chu hilou ding ahi. Nangho lhagao le keiho lhagao kibang ahin, Pathen ingailut nau kibang ahin. Pathen in nangho hi kapahcha lei ati chu eiho, eiho inko hi ihiuve. Apahcha lei ihiu chu me. Imel u jong ken kahap ji khoi, chul lou pah loi, dol pah loi, sahei pah kiti loi, uili lo kiti loi. Ahilou le nga kahap jong la nasa thei mong mong. ngapi tabang, nganal tabang, ngagul tabang jong ka um u na. Thingphung lang sai hap jong la ka tam mong mong o. Simthing kiti ahilou le kalpet, ipi pi pet nati uvam, napet iti ho le galthing iti ho, ahilou le sithing iti ho. Ka kilopi um soh kei. Hiya keiho chang kam phat le kei nam ho chu ka hap jia, ka nui jiu ahi. Ahi chong chu i dam u le Johnny Lever jong i kou diu. Khatvei Johnny Lever hin tu chunga ahung le adang a hi asei nom pon. Hilai a committee ho ahi na. Seinom nasatah anei hi, dance group kiti ho. Tu chunga alam ho, action team ho, ahilou le, mikhil ho, oja ho na. Abona lim ka thot uve tan chi hi. Nilhah khat hi vetlhah tete ding ti hi akideisah in. Hia chu kikou ahi. Hung mai thei ahi. Chule amuna camp pal ho a jong hi hung kiven tin atopna lang le. Vetlhahna um kit mai thei ahin. Achu mipi hon jong thanom tah a, nilhah teng le i kikhoppi ji diu dap lheh jong le. Ti chu kan tipna hi an tang point hijat seida chu ka hung din le, anom dan in ka ding dan kit tan ke them utin. Ahung ho jouse chule tu chunga chate dam le bin a hung lhun na le, an le tui i hon thei nau na ho jouse jal le. Malcha hin choi loi chini bong le chu chu sei jou e te poi seida tau te na. Jan lhah chan jong an chang na hung tha uvin, a camp pal hon jong an kipo uvin. Mamang nasan in jong an chang an kipo in. I pu Zogam pan an sol in an chang beh khat toh an kan in an thah lut in. Kipa ma um ahin. Tahi si jou toh nan kan loi namsah diu. Sa toh nan kan loi namsah da kong uva hin khipi uvin an sol jiji leu chun. Kine ne nan tin. Hicha hi mi camp pal si 100 ka hung val diu. Achat le an hon a sal puma mi 200 lang ka hung hi diu. Hichi chun hapta khat bu ka neh diu ahi. Hiche va chu tuna i pan lah bang uva i bon uva taona pan i lah uva. Nang kei um lou va i pan khom soh kei lou le chate u hi an ngol a thi teitei diu ahi. Hia chu tuchan ne thei don thei koi uva kipan thei koi Pathen i thangvah uvin. Mipi ho jouse chu jong Pakai min in kipa thu kan sei in lampi lang hoi tah tah mun tina. Ahung nom jouse chu i hung thahpi teitei uvin ti chu Jesu min a kan tipna hon ahin. Ka kipah e, seikhel seival kingaidam ute. Tuni kho chan geiya Pathen in alungset eichan uva, ni 811 chan lungthei a um jal un loupina Pathen chang hen lang. Ibonchauvin kajana chibai kahun pen. Kei phat mang nomlou pa chu kahin, thusei nomlou pa chu kahin. Kajin jong eiho sit sit jeng ahin. Ajeh chu Pathen thu hi a man nom man nomlou, seithei seithei lou umlou va, nasei teitei ding ahi ti hi eiphutna ahin. Conduct ho hihen lang, tua founder nu hihen lang, adang dang evangelist ho jousen jong angailutna jal un thusei lasa ding hin eina gong jing un, kakipah lheh jengin. Ahinla kei kana, kadammo tile hen diabetes hi kum tampi ana vei kahitan. Nidang a chun kum 30 tobang hi peng peng a Pathen thu hi ana sei khat chu kahin. Akam a kam tam kana hi, tuin thip a thip kahi. Hichun tuni kho hin gonin ka um in ahile kakipah lheh jengin. Tuna kasei ban hi nidang le asei kit de ti vang nei got lou diu ahi ti chu toh katepna hin tin. Ahi chu asei thei, asa thei dang tampi um nai Pathen jal in. Hichun tuchung hitobang phat iman thei teu ho hi kangaito le kipa um kasan. Mipi ho jousen jong eikipapi uvin, mipi ho jousen jong kahung jing, kakalson jing hi eikipapi uvin. Nangho jouse chunga jong kipa thu kapongin, nahung ahile nomin, thusei lasan idan a pan lou ham ti ho hi ahin. Thusei lasa chun ana pang lou mong kahi, katin amaho koma jong chu kaseiyin. Chule, amaho jouse hin, imel amu jing pau hi Pathen in ei talent thilpeh ho chutoh hung kibang in kahe in, ken jong lunglut tah in hilai mun hi bel jing ding program umlou nana le ti chu kana lunggel ahin. PS toh keini chu thusei lasan jong eigon dauvin lang, ama guard ho chu hilang mun dang dang a aum un, atoukhompi ding hi ken katoupi pou le phanante tia chu kana kilunggel a kana toupipi ahin. Athi jongle thi khom jeng ding ti dan a chu kaum ahin, kana toupipi ahin, thusei lasa hin kia kum lou ding ti chu kana lunggel ahin. Hilai mun jeng jong hi kana het lou ahin, masanga chun kana het lou ahin. Pastor kikou lai jong chun kana hepon, ahivangin kanaote ho Lalboi sepai panga um ahin, mun danga um, ama chun, he o, tobang tobang umin nache lou ding ham atin. Ipi ham kei hon kahet lou piu la, ajeh chu net aum lou jeh chun imacha kihet talou. Ajeh chun a pastor ho kou nikhat ham ahilouleh talent kihop nikhat a chun kagache khauvin. Kakipah lheh jeng, kei kalutna pat a chu kalung, kei chu hitobang thil hi ilah uva inam sung uva aum hi kidang kasa val jengin, kipanan kadimin. Itahsansa, ina juisa ahi chun boi jong akiboipon ahilouleh tahsan le tahsan lou ding jong hiding hilou ding ti ho jong ana kigel pon, ana kipang peh in. Pathen in eina peh, talent eina peh ho chu ahile, eina peh ho chu ahile, na kelngoi ten namel amu tengle alunglhai e ti hi Pathen in eina peh ahi. Hijeh chun alunglhai e ati uva ahile, ahinam ti chu kavetna ahile, mipi jouse hin hitobang chun alunglhai soh kei uve ti kamun, kabial sunga jong khun, houbung sunga jong kache ahile, kikhop ma ahile, mi lunglhaina gasei khelkhel hi kana tup pon, Pathen eipeh dungjuiyin, seithei chan kasei in, bolthei chan akibolna in, mipite ho kipana ding dinmun a kana din thei pa hi kakipah lheh jengin. Hichun mipite hon jong asei jiuvin, nang nahung lou tengle nompoi, bial jong hi nahung chot jiji ngai ahi ti hi eiseipeh jiuvin, kei jong chun hitobang chun phat seh le Sunday hile kahung kikhom thei ngai pon, bial chona kache jin, aphat jousen kahung jou pon. Kei hi kahung ahile mi nga nga kahung poh ji ahin, ahung kapoh adol lou sese hi mi nga tobang hi adol lou um ji, ama chu auto ahung jiuvin. Keiho hi, kei kahung ahile mi nga mi 10 ti chu hung teitei ji kahiuvin. Tulai seh hi mi jong ilhom uvin, ilhasam jep uvin, hiti ding ahipoi, Pathen jal a tomngai iso uva pan nasatah ilah diu hi kitepnau jong hintin. Chule khatvei lai in taokhomna, lamkaite ho taokhomna kinei lai chun, kakal nat, kapang nat hi um jing ahin, kana thoh lel jing jing ahin, chuni a jong chun tou thim thei louvin kaumin. Kakihe lele jing e, kasah vangin jong aphachom pon, i kabol vangin jong aphachom lou phat a chun Evangelist pu hi kadel lut in, kapang nat hi adam thei tapoi, nei taopeh de katin, a room a khun kalut in, kakitaosah jeng le, ei tham in atao le, Pathen jal in tuni chan gei hin, hiche kal nat, kakal a jong song um ahin, hiche ho jouse jong chu tuchan gei hin anatna hi kahe tapon ahile, ama chunga jong kipa thu kaphon hintin, hichan gei Pathen lungsetna kana chante ho hi kangaito in kipa um kasa leh jengin, hichun hilai mun a hin kei katohkhompi te ho, KSLF hi ana tong jing khat ana kihi jal hin, abul til chun hilai ho hi adat thei thim pouvin, lekha peute ti hi aseiuvin. Seitipa kom chu kasei ahi. Hiche lai houbung ahipoi. Houbung aboina jouse akidel in, akiboipi in, Hiche houbung ahilou jeh, eiho boipi ngaipoi, ahoubung, ahoubung in kiboipi nante, eiho kikum pou te, tia kasei le, ahi e, ti chu ahi atin. Aman jong aboipi pon ahivangin, khat le ni hung kipei uvin lekha ahung peh u chu kangaito le, ka down jingin, kahina jouse tile hen, kathanopna jou, kalunglutna jouse jong chu KSLF kona chun ka down in. Meeting a jong kache pon, imba jong kapang tapon. Advisor la eikoi u chun auditor ho eikoi u. Chua chun kabol thei thei chu kabol in. Kakilah tapoi. Huta chelou ding, mipi chelou ding ana sei u le. Keiho hun lai, keiho po lai, keiho chepi lai in. Houbung a, aboi jouse hi kadel lou, um behseh lou e. Amasapen in, Pastor Thangneo te ho ahung boi chun kalhaipi uvin. Hichu keiho lah a pang, amaho lamkai, keiho lah a pang tile hen, amaho loi chu abulpi ahiuvin, amaho chu apoh dingin kangansi uvin. Chuban chu nabana um kit in, hilai Vengnom bana, ipi ta, Vengnom ban lai ta ho. Aijalon. Aijalon te boi kit un, chua chu taona toh thu in kaboipi kit un, akisutoh kit in. Chuban chun hilanga Rengkai khel a. Tua Pastor Onkho umna. Houbung jong kho hung boi kit in, chua jong kadel kit uvin. Nasatah in ankong jong kasemsah uvin. Hitobang chun ana kichepi in. Tuhin mi neija ding bang tah, neija thei talou, eilungset bang ding, eilungset thei talou. Hitia hi um hi, en nopmo kasai, ti chu kasei in. Khatvei inpi te, a property ho, ahung uva office jong nei talou. A lekhabu ho jouse jong kachohpeh uva kagache uva, taona mang ding pastor khat kagon u le. Hiche thu chu demna thu ahung sei in, apet pet a. Hiche thu hi agenda hipon, hiche thu hi idan ahung patdoh ham. Hiche thu hi laimun a pat ding thil ham. Nasei, natahsan le tahsan in um in, natahsan lou, tahsan lou in um in lang, hiche thu ho hi hasei tam ding ahipoi, katin kaphoh kit in. Hichea chun chea kipat a hi, alekha hung pe phat uva hi, thusei lasa jong kikum ponge tin, ima jong bol ponge tia hi kana um ahin. Hichan geiya hi Pathen jal a, boi, la thusei lasa ho jong hi kaha kikum pon, tuhin khatvei chun assembly kabol uvin, October a chun, lamkai jong kakhel tauvin, kei jong hi eipansah kit diu, eipansah lou kit diu ham kahepoi. Amahon nom leu da leu, KSLF hina khat a chun, chelou ding ati jeh a chu, pontho tah a chu kapan jeng ahi. Nahung lou jong kei kaum nai katia kapan jeng ahi. Tua hi kei jong hi eina kat lhah maithei diu ahitan, kei jong hi katouna tou talou ding, langa hu katou ding ahitan. Ajeh chu Pathen henga kana taona hi. Pathen henga kana taona iti katao am tile, hilai hin nangho Pathen in keiman kanei tia chun ana sei chu. Hichea ana sei a, ikipa diu dan le, van khopia, van miten jong, van goulo dinga namin u kipelut, akijihlut tah jal un kipa un. Namelmateu, najo jeh un kipa un. Van khopia namin akilut hi kipa un. Atiuva pat a chu Pathen henga katao ahi. Pathen henga kataona chu ipi ham ti ahile, van khopia jong aloupi pen in katup poi, vana aneo pen hijongleng, anem pen, aneo pen a kanei koi ahile kalunglhai ding ahi ti hi Pathen henga kana taona ahi. Hilai mun jenga jong hin thusei lasa hilang imalam jouse kivaihomna hihen lang alen pen chu katup poi. Aneo pen hijeng jongle, hilai hi kei katup ahi ti hi kana taona ahi. Kana taona ho hi Pathen eisanpeh tampi kadongin, vel ijat ham hi Hilai muna jong hin kadon hi atamin Pathen in eisanpeh in. Alen lam lam a eipuipui. Kasei bang le kathum bang tah chun aneo lam lam, anem lam lam hin hiti chun kaum peh dan te ho hi kahe in kakipah lheh jengin. Masanga chun Isai 58 chang 13 a chun ivet na ahile, Bible chun ivet na ahile, themkhat gave ti mi. 58 chang 14 ahin ga pan in, Pakai a nakipa thanop ding, nangma leiset chunga asang lai jouse a katousah ding, napa Jacob gova chu nangma kavah ding nahi. Ajeh chu Pakai kamsung in thu aseitai, ati. Hiche Pakai in ikom uva ana kitemna chu kana ven ahile, Pakai in, Pakai a nakipa thanop a, nakipa thanop ding, nangma leiset chunga asang lai jouse a katousah ding, napa Jacob gova nangma kavah ding nahi ti hi ana sei hi kagel in ahile. Pathen in leiset a kaum sunga hin, leiset a vaihom a kana pan sunga hin, imalou mai hijeng jongle Pathen in asang lai lai, aloupi lai lai, pachatna theilou jong, pachatna chelouna ding mun jousea, mun gamla hihen lang, anai hihen lang, hitobang chun jabolna hi mission kiloikhomna jouse lah a hin, a conference nau iche ahile, anung lang pen a ito le eihung puidoh un tin, introduce eihung bol un tin. Hiche ho bang chu kangaitun le, Pathen in Pakai a nakipa thanop ding nangma, keiman nangma leiset chunga asang lai jouse a katousah ding ati. Foreign gam chan chi gei chu kana phanai pon, ahivangin hiti eimaho gam sunga hin mun jouse hi conference kache louna behseh hi umlou ahi. Hiche ho hi kei hetna le kei chihna le kei thepna che ding hile, lena tou hihen lang, ipi hihen lang, thil nei hihen lang, hiche ho jouse kaneina ding umlou ahi. Pathen in leiset a kaum sunga hin minphatna, loupina, jat jat hi katoh lou gam cheng eitosah in, seileng akiseipha kahi ding in seidang katin. Pathen in leiset a kaum sunga, kabol thei chan kabol sung hin, sangtah in eina domsang in eina kithopi in, neh le chah hihen lang ijakai eipanpi jing, toh le tham ijakai, mi lungset mi khotona hi kachang tou peh in kahi. Tuni chan gei hi mission jouse kiloikhomna ho jouse jong hin, iham ti gollhang ho hung kiboi thim a jongle, kilhai a, Assam lam gam cheng a jong ho kalan lhai nau hi thil tampi ana um in, hiche ho jouse jong hi mi jabolna kichanna ho hi Pathen a kona kadon hi tampi um tan. Hijeh a chu leiset a vang asang lai jouse katou ahitan, van khopi a vang asang katup lou ding ahi. Anem pen a neikoi ding ahi ti hi Pathen henga kana taona. Tuchan gei hin kadong tou peh in. Kadon ho jouse seileng nanui u jong jan tin, kidang jong nasah diu ahin, hiche ho jouse jong chu seidang katin. Hichun chulai kipolkhom lai chun German hi, ama jong hi hung vahsoh in, khomoi kitoh in, Lal Athibung a maicham a iche diu ahi, KSLF te jouse taona mang iche diu ahi. Gari ni tobang hung podoh o, kati le, ama jong kipan a gari ahol jing. Gari ahol a, gari ni ahung podoh a, adang chu mipi touna di toh. Ama gari a chun kei toh, ama toh, koiham, Reverend Thenkim toh katouvin, kache u ahi. Athibung chan gei maicham a kache nau a chun, hoitah in maicham a chun imu kha lou, chulai chun maicham a chun ana kithang mama ahi, hiche Athibung maicham khu. Thingnoi mite jong achunga um. Hiche maicham aphu a pat a khu IM ho jong ana lang kei u ahin, hiche maicham anei jou a pat a khu, amaho jong chu kichon mang ahiuvin. Hiche ho thusim ho chu jat jat ihet phat na chun akidang kisa mama jing, KNT te ho jong aga man u, koi koi ho min jong aman u, keiho jong chu, eiho jong iche diu ahi ti kache uva. Maicham a chun nikhat nini hi kakimancha nom tah a kakimancha u ahi. Hiche chun kahung kile lam a Srima te khun gan khat eina tha, vohcha khat eina tha uva, eina welcome kit uva. Hiche chun chomkhat kakingah uva, an neh jou a kakipatdoh kit u ahi. Hichan gei a chu Pathen lungsetna jal a German jong hi keiho kiloikhom, kipolkhom, ahilouleh kalaikhom lai jong chun nasatah in eina panpi ahi dan te ho hi akihe in kipa um kasa mama jengin. Kaphat chu sao nalai ne kei chun. Evangelist asei le la chu phabep pi sa o le kei chu chomcha khat bou sei dinga ka um ahin. Tulai sei hi kadang gon tin. Chule, tuhin taokhomna chomkhat, kipa thuseina, mipi koma kipa thuseina le evangelist kona suhdamna kachan dan ho jouse kipa thuseina jong kanei ahin, chule German in jong hitobang chun pan nasatah a hung la a, hitobang chun Pathen ama tua hi Pathen geldoh ding thei ding le Pathen a kimangcha thei ding a um te ho hi kangaito in kipa um kasa in. Chule Pathen lungsetna ichang uvin, ikipolkhom nau, ikimanchah khom nau, ni 881, ni 811 chan gei tao thei um uva, pottho tah a ipan jing thei jal un kipa thuseina khat ana nei utin, chumasanga chun lasa ding Nu Chinlam, ama headquarter, ama hi kou utin, chujou phat le taona khat ana mang utin, chujou phat le phat ihung man kit diu ahi. Kipa thuseinan themkhat kaga chai phot chu hintin, ama hung tale phante. Hallelujah. Amen. Nikho pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Keima ding ho jong hung lhung tauvin, kipa umin. Pathen vahchoi la, tunia ina sah diu hin. Pakaiyin lhatna na atong jou tan, atoh ban tong dingin mi ahol e, ti la chu hin sang kate. miten khovah amu theina ding, thina lam jon dingin lhagao tamtah aum. Pakaiyin amona eisan ding. Eisol lui, eisol lui, Pakai Christa thisan chun, koi hintem Pakai toh van tong ding chu. Cheu hite, cheu hite, Pakai gam la dingin, eiho jong thisan man chu ihiuve. Handampu thohna le thisan chu tonsete thina dinga hung ahi. Ngaito te, cheu hite, seileu te, thupha hi. Thisan in nang le kei eisol lui. Eisol lui, eisol lui, Pakai Christa thisan chun, koi hintem Pakai toh van tong ding chu. Cheu hite, cheu hite, Pakai gam la dingin, eiho jong thisan man chu ihiuve. Cheu hite, cheu hite, Pakai gam la dingin, eiho jong thisan man chu ihiuve. Kipa umin, vahchoi la eisahpeh Nu Chinlam chunga jong kipa thu iga phon intin. Abanin ana chon kit utin. Corinth, taona khat ana nei phot utin. Pathen jal a Pathen in eina ven uva, eina hoidam uva tuni chan geiya ilah uva Pathen kithopina ichan jing jal un kipa thuseina ana nei utin, chubana chun relief camp a umte ho jouse hi itobang dinmun adin diu ham, ahahsa genthei jong umin, a in alou, ahilou le akichon diu dan ho le aumdan diu ho hi aboi mama jin, hiche ho jouse a ding jong taopi kit utin, adammo veise amun a thiden mangden jong hi beida lou ahiuvin. Hiche ho jouse a ding jong taopi utin, aboipi ho jouse a ding jong tuni kho hin taona khat ana nei utin, cheu phat chule iphat u chomkhat ana che kit leu hen phan tin, ibonchauvin kipa thuseina, Pathen in eihoidam uva eiven uva tun chan gei ni 811 vei channa chan gei che jom thei ding i umnau chunga kipa thuseina le relief a umte ho a ding, aboipi ho a dingin kipa thuseina, taopina khat nei ute. Achaina chu keiman hung mang tang. Ngailutna dimset a chungnung ka Pathen, ka kipah uve Pakai. Ka nam mite na ngailut nau kidang tah jal nei houpi uvin, nei lhamon uvin, lungmong lhamong a hinkho mang thei nei koi jal un jong na koma kipa thu kahin sei in ahi. Hilai mun jeng jong hi Pakai, mi tampin athi dingsa hinna ka nei nau, amang dingsa Pakai kihoidom namna ka nei nau mun le mol ahin, tuni chan gei evangelist te ho ngei jong na mangcha in, boilou hel in na umpi in, mi tampin damna le hiselna ka nei thei jal un jong na koma kipa thu kahin sei in ahi. Atao khom hung kalson te ho jong kipa thanom tah in ka um jing thei uvin, tuni khu ni 8 le ni 11 lhinna chan gei jong kimangcha thei nalai din nei koi jal un jong na koma kipa thu kahin sei in ahi. Ahung lou te le tahsan lou te a ding ahin lungdon beidonna ahin, hitobang chun Pakai, gal le tol thu hihen lang ahilou le imalam jouse hi lungboina na dim tauvin, keima ho vang nangma thupeh dungjuiyin alungthoi, alungboi, atija, alauthong jong ka um pouvin, lungmong a hinkho ka man thei jing jal un jong na koma kipa thu kahin sei in ahi. O lungset them Pakai, bol thei ka Pathen, tuni khun Pakai ka taona ho nangman nei sanpeh in, relief a um te ho hihen lang, aboipi ho hihen lang, Pakai sudamna na pe ho jouse hihen lang, imalam jouse nangma kithopi panpina ka don jal un kipa thu sei le, mabana ka hinkho man diu le ka maban u ka sei ka sah diu ho jouse ei dinpi kit ding ngaichan na koma ka thum ka tao lungset sanpeh din, Hatchungnung Nazareth Jesu mina ka hung tao ahi. Amen. Bible chang mun khat na ve kit un, Corinth khatna bung 2 chang 10 apat 16 chan hi ana ve ute. Tunin Pathen thu jong kisei man lou ding hitam tia kana gel ahin, chomcha khat Pathen thu ana ve khom utin. Pathen in eiho henga lhagaovin aphongdoh tai ti hi themcha khat na ve ute. Hung sim te. Mit na mal phel phol in. Chang 10 na hi na. First Corinth bung 2 chang 10. Ahivangin Pathen in eiho henga Lhagaovin aphongdoh tai. Ijeh inem itile Lhagaovin ima jouse aholdoh jia, Pathen thuguh jong aphondoh ji ahi. 15 na. Aban bana sim su dia. Mi lungsunga thu um mihema um lhagao tailou, adang mihem koiham ahe a. Chuche bang chun Pathen thu jong, Pathen lhagao tailou koima dangin ahepoi. Pathen in eilungsetna manbeiya eipeh chengseu hi, hetna dinga eiho vannoi leiset lhagao hilouva, Pathen a hung kon lhagao changa ahiuve. Hitiho chu mihem chihna in ahil thu banga seilouva, lhagao hil thua, lhagao lam thudola, lhagao thu kibia kasei ahi. Tahsa lam mihem ten Pathen lhagao thu hi alaji pouve. Amaho gelin hichu ngol thu ahi. Chule hichu lhagaova hetkhen bou ahi jeh chun athudol chu ahekhen thei himhim pouve. Lhagao mi vang chun thil ijakai ahekhen jin, ama chu la koiman ahekhen ji poi. Pakai lungthim hia ama hil thei ding koiham, eiho vang chu Christa lungpua ahiuve. Bible chang simnau thunei pan phatthei boh peh hen lang. Hichea hin kicheh tah in eiseipeh u ahi. Ahivangin Pathen eiho henga lhagaovin aphongdoh tai. Ijeh inem itile lhagaovin ima jouse aholdoh jia, Pathen thuguh jong aphondoh ji ahi. Ti hi kichen tah in imu thei uvin, ichang un, ihe uvin, ingai jing un, tuni chan gei hin, Pathen in achate alungset akhoto dan te ho hi ngaito leu chun, mi akhoto dan le eiho eikhoto dan hi akibang pon ahi. Iti dana eiho eingailut chom diu ham, iti dana eiho hi eijabol chom diu ham, eilungset chom diu, eingailut chom diu ham ti hi iboinau khat, atahsan lou ho boina jong chu ahi. Hijeh chun chea ho boi ho chu ana ngaito leu chun Pathen amu tahtah lou jeh ham, Pathen lhagao thu hi ahet tahtah lou jeh ham, apom thei lou jeh ham, ahilouleh Pathen in eihoupi nau hi alah thei lou hi ngaito le. Da uma um, lungset uma um, gel khat a igel ahile, eidem dem nalai, ei oimo mo nalai u ahin, ti hoi keiman vang, amaho hi kalungset in, kangailu in, chule eidem jal uva hin eiho jong kihat deu, kihat deu, kitilkhou deu deu ahi. Hung o hiche lai che te, hung o hiche lai chun gache te, iti a jongle. Ahilouleh chelai chun che o, che jing o, ikiti ahile, iti ham Satan in amancha, aman mangcha nom in. Kei vang hi, adeh senin, mi hapa kapachat ahile, Satan in amangcha in, kapachat chat chu lhupai pai jeng ahi. Kum 30 lam ahitan houbung vetkol toh district hi kakop nalai tuchan gei hin. 93 dunga chun gal lai a, gal ahung um in. Naga gal ahung um in, chulai a pat a chu houbung lamkai hi kana tu ahitai. Khatvei ni jong chun evangelism jong asei in. Ama in hin kalhung jiuvin, aman eina taopi in, mi khat nahung hi ding ahi eiti in. Tuhin Pathen jal in mi khat chu kahitai ti ahi. Kana taona ho jal a Pathen in eisanpina jal a chun tobang chu ana hi in. Ahinla, mi kahung pachat chu ama hi, khanglai sung hihen lang, upa sung hihen lang, kikhop taima, a umchan pha hoi hoi ho chu kahung pachat chu alou behseh umlou ahi. Lhupai pai jeng, kei mi kapachat le adih poi, kei mi pachat taponge kati ahi. Kidang tah chu ahi. Kum tuchan gei hi houbung hi kana vetkol jing ahi jal a hin. Mi pachatna jong hi kabol behseh nom tapoi. Ahinla, Iti ham mi pachat lampang hi, ka thanop lam hi kit chu, mi oimo, mi setna ka seisei, ka phunphun ti ho hi, ka bol thei lam behseh lou, mi pachat ding, mi ahilou jong chu hisah go teitei ding, apengthah lou jong chu pengthah sah go teitei ding, jukham chava jong chu ahi dandan a isei le, ahung hi ding dan, ti ho bang hi, um ahi jal chun, hiche ho chu ka ngaito jin, ka lungset mama jin, kana bol, ami lou ding jong chu kimitsah a, ahithei lou ding ham khat jong chu kisemsem a boldoh tei ding ti hi kana ngaito ji ahi. Hiche lai chun, evangelist nun jong khatvei chun ana seiyin, Mala Kanan than, ramthar moi a chun kan leng vel a ti la khu ana che a che chu, hiche lai chun Naga gal lai tah chu ahi. Kei hin hiche la hi muntina ka team ho ti le hen, team khat ka semdoh in. Houbung lamkai kijeh chun team ka semdoh in, koi jouse, thanom jouse hung un ka tiuvin. Hiche chu kikhom a hi Rengkai, Molvaiphei, Saidan, Marbeng ti ho, hoilai lai ham a hi kana che jiu chu, jan hile kana che jiuva. Saidan a ipu Laikhuplen kiti khu khong khen in tin um ji pa khu. Angol ham, angol lou ham kihelou. Mi khat in a, hoitah a, a in mai a, jan khova hung a, la asa a khong ahung khet chu, a in neite chu athi lou umpoi ti ahi. Thi teitei ji ahi. Heta chu la san tin lamdung a hin va in tin hitobang chu um ahi. Keiho chu ase penpen ama Pathen in apol jeh a chu tobang a chu kimangcha hile eiho jong Laikhuplen party kiti diu ahi kata, Laikhuplen party kakiti uva. Jan hile kavah jiu ahi. Jan a kavah jiuva, jan kim lang khu le kathusei jou phat le kahung kile uva. Mi keiho chu Hmarte toh kikop kahi jeh chun, thakhat kahi jeh chun. Hilang khu Kangvai lang chan kia pat a khu, aban aban a khu kahung che kit u ahi. Jan le mi imut thip dung khu le phalbi lai ahi jeh chun la hung kisan tin ahung ki, mipi hung kijot in tin lamlen hung kijot in keng a kiche ngat ngat ahi. Hite ho se chun la khong kakhen uva, la kasah uva. Miho chun kidang eisah mama jeng uva, eipahcha jong um. Tolinte vang vang khun, angol nahi ve, gal lai tah nangho nahi ti vava jeng u. Itobang kihelou atiuvin. Hijeh a chun, hitobang chun ana kivah, ana kiche jing, ana hi in. La ho chu kasah uva, Hmar la chu kasah uva. Hitobang chu lampi hi kajui ngat ngat jeng u ahi. Hitobang chun ana kiche jing, ana hi in Pathen jal in, khonung a itobang hung hitam ti ahile. Joljamte chu gal le tol um vangin, gal le tol um lam jong ahepon, lungmong sel in um. Eiho tijat nan idim uvin, louthong nan idim uvin, kichat lou ding ikicha uvin, Naga te ho toh, ikhat te ho chu kigop ahiuvin, sahlang a pansa ahiuvin, ama chun thakhat a hung lonlut jeng thei u ahi. Ti ho hi eitilkhou jeh, keiho chu tijatna neilou, louthongna neilouvin ka um uvin. Galjam ho chu kakho uva, achenna ding, nikhat cheng ding, nini cheng ding hita, hapta khat cheng ding hita jongle, a in u kana sahpeh uva, kana welcome u ahi. Hita chu kabol u. Tuchung jeng a jong hin, gal lai hin, mi tampi kana welcome uva, mi 70 val hi ding dan ahi, tuchunga hung chenglut mong mong jong hi. In jong khu 200 val lang ahitan. Hilang se khu houbung khat, alai a khat, apam langa. Joljam chu hilang se khu Jordan kasah uva, hilang se Goshen Hill kasah uva. Hiche ho chu houbung khat a ka um uva. Hiche ho jouse jong chu ken kapoh khom tho ahin. Hitichun houbung khat a, mission khat a chu um kahiuvin. Acheng thah tama tam khoilai lai ahung kon hi vam kihelou. Tampi ahung cheng jing un. Hitobang chun gal lai hile, isopiteu toh kibol lai jong mi phabep pi hung lut uvin, mi tu chunga jong mi phabep pi hung lut ule mi tampi ana kihidoh in. Hitobang chu Pathen lungsetna jal hin kikhangtou, kikhangtou, kimachal toutou dan in ana kium in. Ajeh chu ipi ham le Pathen in, Pathen lhagao eithupeh ho hi ana kitahsan, ana kijui, ana kichepi khat ahi jal a chun Pathen in jong eilungset un eikithopi jinge ti hi mu thei in aum in. Hijeh chun ahivang Pathen in eiho henga lhagao in aphongdoh tai. Ijeh inem itile lhagao in ima jouse aholdoh jeh a Pathen thuguh jong aphondoh ji ahi. Mi lungsunga thu um, mihem a um, lhagao tailou, adang koiham, koiham ahe a. Chuchebang chun Pathen thu jong, Pathen lhagao tailou koima dang ahepoi. Pathen thu jong hi Pathen lhagao tailouvin koiman ahepoi. Pathen natahsan a, Pathen lhagao natahsan ahile, ahetsah ding chu Pathen lhagao mama chu ahi. Tahsan theina eipe Pathen lhagao ahin, laothongna eipe Satan lhagao ahin, kichatna eipe Satan lhagao ahin, gotmun meidil a eikoi ding Satan ahi. Eihin khoi chu ipom ham, khoi chu inei ham, khoi chu ichepi ham, kihet ngai ahi. Hijeh a chu Pathen lhagao inei ahile, Pathen lhagao sei chu ipi ham ijui ahile, aboi ding kinahna ding jong umlou, kiboina ding jong umlou, kilangkhenna ding jong umlou, kingailu tah hinkho iman diu hi poimo pen ahi. Hijeh a chu tua hilai a um sese jong hi kingailutna inei diu, ikhotona inei diu. Keiho chu revival alhun lai chun nasatah in revival alhung jin. Kakingailu thei mama hi mun hiti chun kingailutna hin kadim jiuvin. Midang mission dang chu i-in jong kagel behseh pon, keiho chu ahi popo le kingailutnan kadim uvin. Hita chu ana kiumkhom. Hitobang ma chun Pathen tahsanna thakhat neite ihiu le, eiho jong hi hop lentah hinkho iman lung igel diu, kingailutna inei diu, nang kei tina hoi umlou ding, hiti ho hi ichepi uva le Pathen kipana ichunga um ding ahi ti hi isei nom in ahi. Chubana chun Pathen in eilungset u manbei a eipeh chengseu hi hetna dinga eiho vannoi leiset lhagao hilou Pathen hung kon lhagao changa ihiu ahi, ihiuve. Pathen a hung kon lhagao changa ihiuve, atin ahi. Hiche Satan a hung kon ahi, eiti jongle, eihon ikihet u, Pathen a hung kon ahi, itiu ahin. Hiche Pathen a hung kon lhagao chu changa neiya ihiu ahi ti chu ikihet diu hi poimo mama jing ahi. Min ipi sei hen lang, ipi hin sao hen lang, hiche hi tabang ahi, Bible a umpoi, aume, adu ada ti jongleu, Pathen in ahi ati chu Pathen ahi, midang ahipoi. Hi ahi mai ahi. Hilou ding ati chu hilou mai ahi. Namu diu ati le imu diu hi mai. Kamu de o, kamu po de o, ti thei lou ahi. Imu diu ati le mu di hi jenga i um di. Lungdet tah a i hinkho i man diu hi poimo ahi. Hiti ho chu mihem chihna in ahil thu banga seilouva, lhagao hil thu a, lhagao lam thudol, lhagao thu kabe kasei ahi. Tahsa lam mihem ten Pathen lhagao thu hi ala ji pouvin, amaho gel in hichu ngolhoi thu ahi. Chule hiche lhagao hetkhen ho jeng chun athudol chu ahekhen thei himhim pouve. Lhagao in vang chun thil ijakai ahekhen jin, Ama chu la koiman ahekhen ji poi. Pakai lungthim he a, ama hil thei ding koi ham? Eiho vang Christa lungpua ihiu ahi, ihiuve, ana tin ahi. Hijeh a chu Pathen in achate angailutna, akhoto a, ei thi ding le mang ding laite, ni ni cha jong ding jou lou dingte, hitobanga hi eina bol ho ingaito le, thil kidang tah ahi dante ho hi Pathen lhagao a kon bou ahi ti hi ngaito tin, gel utin, inei diu hi poimo ahi ti hi tunin isei nom un. Pathen in eihoupi nau, hilai muna hung ho jouse, hilai muna chang ho, pa taona mang jing ho jouse hi vangbohna nachan diu ahi ti hi ahi. Athona hung dan a ikigel lou, koima sei ahipoi. Hiche pastor ho sei ahipoi, evangelist ho sei ahipoi, Pathen sei ahi. Hilai hung ho jouse chu vangbohna nachan diu, nachateu, natuteu, akhang 10, khang 10, khang 10 geiya nalo diu ahi, eiti ahi. Khang 10, khang 10 geiya ilo diu kiti chu ngaito leu chun, iche man u hi, kache lhom behseh ne, kapang lhom taloi, ka absent mun taloi, ikiti nikho chu um ding ahi. Hia pang jing le kilunglut tah a pangte ho chun ihom tho diu ahi. Hijeh a chu ngaito, khang 10, khang 10 geiya Pathen in achate ahung pui ding, aphatthei boh ding ahi. Atahsan loute toh ikikheh nau chu, hiche ho chun phatthei boh chang lou diu, achate atuteu khanga. Eiho ache jing le tao jing ho hi, akhang 10, akhang 10 geiya Pathen phatthei bohna chang ding ihiuve ti hi ina mun ahi. UPS in la ana bol in, tampi ana bol in, hiche thu jong hi, khang 10, khang 10 geiya phatthei bohna chan diu ahi ti thu hi ahung jih lai chun ken hung boipi nge. A okai ding bol jong, ala sem ding, ala bol, ala sa ding jong hung gong nange katin, kala in. Abol ding, ala bol ding pa jong kasei in, kabolsah in, keiho khote mama. Asanu jong keiho khote mama kabolsah in. Khang 10, khang 10 geiya phatthei boh ichan diu hi, ala chu isauvin. Ahivang chun asum apai chama kapohdohsah in, ala khum man jong kapohdohsah in, shooting bol man jong kapohdohsah in. Hijeh chun hiche la hi khang 10, khang 10 geiya phatthei boh ichan diu, eiho jouse, ache jouse le taona mang jing jouse hi imo um maimai diu, iloman bei i um ihipouve, Pathen in akitepna aguilhun thei ding khang 10, khang 10 geiya ti hi, asanu Kima Guite in hiche la hi hung sahpi intin, jou phat le taona mang utin, iphat chaina diu jong hitante, thil dang dang thin nahinkho ho jong isei man talou ding ihiuvin. Kima Guite ama in hiche la hi hung sahpi intin, taona item ding hung phong inge katin, iphat chai diu tante. 12 makhai chai ding kati ahin, kaphat chu chom jeh a chu kahung kihap hap le kahung che val khat a in ikingaithem diu himai intin, phat chang khalou ihi jeh a chun chuti ding mong ahi ti chu gel utin. Ajou phat le taona item hung phong nange. Hello. Nabonchauvin nikho pha, nikho pha eipeuva Pathen chu avelin thangvahna ipeuvin, Pathen vahchoina dingin palamchan ansei, Pu PS in asem. Khang 10, khang 10 geiya ti chu Pathen vahchoina din sangin, akhut peng thei thei jong Pathen nei kithopi nauvin, khut neihin behpi diuvin kahung tauve. Hello, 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 hello. jouse ding phatthei boh peh tahen o. Kipa. Taona item a nalut kit utin, thina hinkho ti ho jong hi sei kanop ahin, kisei man lou ahitan. Ahinla itaonau hin ihet diu kadei khat chu, thina hinkho man ding hi Pathen in eina phut u ahin. Eina phut u hin, eimahon igel pen u le ikoi pen u chu ahile, thenglou isah pen u chu ahile, kani le ibol te ho chu thenglou ahi iti mai u chu ahin. Eiho lah a ineh idon te ho khamna thei jat chom chom, kuva tolap khaini hihen lang thil neocha cha ho hi ine thouvin, ibol thouvin, hiche ho hi mission kimkhat jong khun kho asa pouvin. Keiho vang vang hiche ho hi bol ho hi Pathen oilou dan a bon kakoi u ahin. Hiche chun hiche ho jong hi taonan ana heu tin. Ilah uva jong tampi um nalai, amom achep ti ho jong hi kuva ne ti ho jong hi kibei thei nailou ahin. Thina hinkho eiho hin bol leu hen, eiho koma asei hinte tin gel mai utin. Pathen in eiho eitepna hi ti hi gel mai utin. Adang ho chu hile ol ol in amaho hung theng nan tin, eiho jouse sunga hin thina hinkho hi mang theilou phabep pi um thei nalai, minu mipa te ho, khanglai te ho jong hi um nalai, hiche ho jouse jong ahai theina diu, athen theina diu, tao utin. Eiho minu mipa ten hiche ho themthem hi imalou a igel u. Ichaten number 4 ahilou le thil ju le sa neh ho khu thupi tah a, ase tah a igel u, eiho a hi, eiho neh hi kho isah behseh lou ahin, hiche ho hi hilou dingin, eiho a hi abul patna hin, hiche ho jouse hi hahsa le jongle haisan go tin, thina hinkho iman go te, ti chu toh itaonau hin tin, SoO group ho le nam lamkai ho jouse le SoO group a panglou ho jouse a dingin jong Pathen ahet uva, Pathen ageldoh uva, Pathen anei uva ahile, Pathen natoh hi, ajo a evangelist nun aphon bang chun, thil neocha cha apanna ho jouse jong Pathen ahetna jal uva, hitobang chun pang thei ahiuve, ti iheuvin Pathen he a, Pathen lhagao thu hi boipi kinelpi nan neilou a, jop nan nei a, hin nan nei a, ahithei na diu amau a ding jong taonan ana heu tin. Chule, isopiu, ukeng ne ho, Christian chanpi ho ahiuvin, kingailu tah a hinkho iman diu, imang leu hen. Imelmateu jong hin eikichat diu ahin, amau jong eisuhsuh diu ahin, khat ho toh kitho neisuhsuh diu ahin, iboi mama uve. Akhat, aideh chet chet dan in aum jing kei in, ahinla Pathen jal in, lunglen tah a ikeng uvin, hinkho iman nau hin aboina thei tamtah lah Pathen eihoidoh jing jal uvin kipa thuseina le, tu chunga jong chun ngaidam thumna ho le, ahilou le, hitobang chun kihoutona ho jong hi ana nei tan, banner kisuhset jeh a chun, hiche ho jouse jong hi ahung chal to peh a, Pathen jal a kihetthemna ihung nei theina diu jong Pathen henga taona nei utin, taochaina chu Evangelist Thenmang in eihung manpeh intin, hiche chu iphat chainau hung hitante, abonchan taokhom jeng ute. O Pakai, ngailutna adim nangma nahi Pakai Pathen. Tuni nikho chana nangma angsunga taokhom thei a neikoi uvin Pakai, kakipah uve Pakai Pathen. Nangma atheng nahi Pakai. Keima kathen jeh in nangho jouse jong nathen diu ahi ti thupeh kanei, kamu uvin, namin theng loupi avel in kathangvah uve. Nangma aboh toh chengkhom theilou Pathen nahi jeh in namin kathangvah uve. Chamna Pakai Pathen nahi jeh in nakom kipa thu kasei uve. Nangma kahet lou jeh uva gal le tol um ahi bou, Christian hijong leng u, nangma kanei lou jeh uva gal um ahi ti kahe uve. Tunin nanga chamna um e. Chamna neilou ho hi Satan in amanchah ahi bouve. Hichun tunin Pakai kalah uva thu seiyin lang, nam pumpia jong chamna neipe uvin tia katao e. Melma jong neisuhbei peh uvin tia katao e. Jing nikho hung tao kit ding kahiuvin, mimal cheh a lhagaovin nei umpi uvin, neihin puikhom kit diuvin, Nazareth Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Hallelujah. Damsel un chete.